Salam, selamat pagi. Saya Pendeta Iwan Suwantoro, orang Jawa ya, Jawa Tengah, dari Solo. Tinggal di Sumatera. Ini saya mau ngomong lagi nih sama orang Medan. Di bulan 10 tahun 2020, sudah pertengahan. Ya, saya mau sampaikan pesan supaya kita semua sehat-sehat. Di hamu amang raja dohot inanta soripada, nang songon i hamu naposo bulung dohot sude tahe angka dakdanak. Marpangidoan ma au bah. Jala nga hupikiri, 2 bulan nai masuk ma hita tu bulan Desember. Mansai lungun do roha molo bulan Desember on boi do iba masuk tu huria ni Tuhan i jongjong jala mangendehon ende Sonang ni borngin na i dohot udutna. Botul, mansai lungun do rohangku. Jadi asa boi annon hita marminggu manang marnatal di hurianta be masing-masing, di hita sude hamu bangso Batak, nang pe Jawa au, marpangidoan bah. Pangke jo masker ate. Aha ma maolna marmasker? Baen jo cuci tangan, rajin cuci tangan. Dung i jaga jarak. Ndang pola be hita marsiojotan. Manang tu dia pe, aha pe na talului, ndang pola be marsiojotan. Jaga ma jarak. Dung i molo boi, molo boi, molo adong hepengmu ate, tuhor ma hand sanitizer i. Jadi molo nga sajom, dibereng hamu ndang adong aek laho cuci tangan, boi dipangke songon on bah. Nah, di tangan. Asa mate do corona i. Botul. Boi do mate i. Jadi porsea do hita tu Tuhan Jesus. Ai Ibana do Juruselamatta. Ibana do hangoluan. Alai na hupangido, ingkon na adong do bisuk, ingkon na adong do kebijaksanaan di hita. Pake masker, jaga jarak, dung i cuci tangan. Taihuthon jo saran ni pemerintah on, alana tingkos do sude i. Ate amang inang. Dah, hamu angka naposo, nang di hamu sude angka dakdanak. Asa boi hita di bulan 12 on, bulan Desember on, marnatal, laho mangendehon ende sukacita. Nunga ro, nunga tubu Jesus Sipalua jolma i. Songon i ma hata sian au bah, poda sian au sebagai hamba Tuhan, sebagai pandita. Marpangidoan ma, sapulu jari-jari pasapulu sada simanjujung, marmasker, jala cuci tangan, dohot jaga jarak. Dah, adong do hata ni natua-tua mandok, dangka ni jabi-jabi tu pusuk ni simarlasuna. Hata na uli, hata poda, hata gabe, nunga hupasahat. Sai Jesus ma mamasu-masu hamu saluhutna. Eme sitamba tua do inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do martua, jala hita diparorot Tuhan i. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu panggabean. Sai sahat ma hita ganjang leleng mangolu, jala horas-horas dipasu-pasu Tuhan. Songon i ma ate, amang inang. Sai anggiat ma sehat hipas hita sude, jala sude na nisangkap ni rohanta tarulahon di taon on. Mauliate godang, horas ma bangso Batak sian halak Jawa. Mauliate.